Sa number 3, 3rd District Board Member Andrew Montelibano magasuporta sa kay Murcia Mayor Gerardo Rojas para sa 2025 nga piniliay. Sunod sa kay Board Member Montelibano, nakasugilano na siya. Sanday 3rd District Congressman Francisco Benitez kag Bacolod Mayor Abby Benitez, mga lideres ang Love Negros. Gikasugtan nga patapuson sa iyang 3rd term si Mayor Rojas kag sa iya bahin tapuson niya man ang iyang 3rd term bilang board member. Naghatag na siya sa iyang commitment sa ila suno kay Montelibano nga suportahan niya si Rojas. Lain naman nga istorya suno sa iya ang sa 2028 nga piniliay. Plano ni Montelibano nga magbalik bilang alkalde sang Banwa. Ginsiling naman kahapon ni Mayor Rojas nga upod niya sa gihapon si Vice Mayor Johnny Reosura kag ang incumbent councilors sa isa ka ticket sa 2025 nga piniliay. Support the candidates for 2025 in Murcia? Well, no, as I have said, I have talked to Kong Kiko and Boss Albi nga we will make Mayor Rojas, Jerry Rojas, finish his last term in Murcia. I will also finish my term here sa province. And I hope nga mga kandidato sa Murcia, they stay united, na wala lang tani may makontra kay Mayor Jerry that comes from our own party. Amo ni ang akong stand. But you're supporting him? Yes, I will support him. I will let him finish his 3 years. As I've said, amula na. But 2028 is a different story. Because you will make a comeback. I will definitely do.